Halleluiah. Topa hoih ngiat ei mate. Nopcih takin nuam ei. Biakpiakna chairman pa zong a hun lapa hong tun zawh zong i lungdam ei maw. Bible study ah hua lai-a om kei ka cih leh kiheihei kei na din ciang om nawn lo kikoi cia. Buai late zong a tun nadi bang hua lai kibawl kei na tua nangawn kigen man lo maw, tuni pen kibuai lua e. A man siapa om lo ciang ka thanem a ka lungleng a cih dana chairman di pa hong om lo ciang bel na khempeuh uh ahi cih kilumlet kei mawk ahi ve. Amah zong kingai mahmah hi ci maw. Lungdam hang ei, tuni Topa nong ompih ngiatin mate a hoihna tong tuam ngiatin a gualzawhna ngahsak. Isaiah lian 26, 12na bang ci hiam cih leh, Topa aw, kote tungah mavanna hong pia in, kote matut zawhna khempeuh nangmah in na hong sepsakna hang ahi hi ci. Halleluiah. Tuni in ah sangkahnate mate Topa nong ompih manin ah cidam takin ah matun a gualzo. Nunglam in ah Mangpi in thu hong gen in ah bang gen hiam cih leh, nu aw, ka lawmte maw, nungkum lamah ka bawlung suihpihte, amah bang bawlung professional a lut nuam lua e. In tua pen a tan 10 tak cianga, tan 10 a tun tak cianga lamet lohpi a natna ngah e maw, cancer ngah in ah a thahat mahmah, bawlung suih hat mahmah khat pen ding thei nawn lo, pai thei nawn lo in tua kum sung mang nusia hi ci. Tua ahih manin ah matutna i cih pen Topa hong sepsakna hi ngiat hi cih khatna gen nuam ing. Tua ahih manin ah gualzawhna khat peuhpeuh i ngah ciang zong mate Pasian tungah lungdam kohna i mangngilh loh ding. Late nambat 50na bang na ci, lungdam piakna mate lungdam kohna hong paipih min kei pahtawi hi ci. Halleluiah. Tunin i lungdamna i theihtheih pen Pasian hong tonpihna hong sepsakna hang hi cia i tel theihna pen Pasian ei tung na lungdam kik hi. Thu khawng ngen ngen, sangkah nading, pil nading thu ngen, matut nading thu ngen, i matut ciangin ah Pasian tungah lungdam koh ding lam phawk kei leng pen khasiat huai lua maw. Tuni in ah Pasian in thupha hong pia, inn khawng nei lo, inn neih loh nuamsa lo lua, apartment a om nuamsa lo lua thu ngen ngen. Inn khawng i neih cianga lungdam koh ding khawng it sik kei cih bang hi thei lo e maw. Pasian hong piak hi mawk hi ven. Pawlkhatte bangin ah ei kiangah bel tua dan om nai ken, mun dang, state dang khawngah inn neih lungdam koh leh naupangte om mawh luai ciangah susiatna tam lua ci mawk ahi ve. Tua zong hi kha thei lo ding e maw. USA naupangte pen Pasian thupha cidam ahih ciah thahat uh e maw. I deih lohna munmun zong na na susia thei kha thei uh hi ta leh, lungdamna thei a Topa tungah i koh thupi. A mihonpi zong a thu tuam ci mai ni. Upate kaikhawm a lungdam kohna hong lungdam kohna na hi. Siate kaikhawm a lungdam kohna hong lungdam kohna hi. Topa nong sang hi maw. Mawtaw khawng nei lo in ah thu ngen ngen in Topa nong pia in ah lungdam kohna i cih pen a thupi lua. Nung in ah Khamlian inn neih in ah Sia Gen Pu in a thugen khat pen kei hong lawng lua e, hong kiphawksak thak lua e ka nuntakna. Mawtaw zero mile khawng lei in ah lungdam koh ding phawk kha lo a cih pen kei hi lian i ngei cih hong kitelsak mahmah hi ve. Ko kong tun tung vua, mi hong letsong, nu Ngaih Lam teng letsong, Pa Khup teng letsong, mawtaw truck mate, Ford te khat nei in ah nuam lua, kum a hong pai cianga a tai hong tam lua ta in ah bawl hi den kei. Cianga thu ngen ngen in ah mawtaw Pa Lam teng tun kum a lei theih nading khat ka lawmpan hong zong khian kusai tawh mawtaw va lei e maw, giakhual in hong kusai in ah tua zong nakpi tan ka lung uh dam. In tua dan a lei thei ta cia hun hong paipai in ah tua Highlander pen zero mile hi lian e, zero mile maw, tua lei thei. Lungdam kohna pen, ci mai ni, upa makai hi zong kisam a lungdam kohna kinei ngakngak het lo ahih cianga tua pen hong phawksak lian e. Aw, hi lo zen si e mate. I ngah bangbang, i neih bangbang khat pen lungdam koh ding nak hih khiak lua maw. In, a mimal a bel kiko sam ahi a, mipi theih a zong kiko kha lo maw. Tua pen hong phawksak mahmah. Tuni inah Sianhoihte, Muangnute khawng in a tua lai Pasian in khua kong pia i sima i gualzawhna i ngah hi ven. A bang hi pawlpi bupbup khawng sama sum bei pai bei a, nek le dawn tampi bei a, bang lungdam koh ding hiam ci le zong ahi thei lua e. Ai hang mate, tua hong pilsakpa Pasian hi a, hong cidamsakpa Pasian hi a, high school a tawp dong mate, last class dong hong kahsak Topa hi a mate, hih zahta pahtawina hong ngahsak Topa hi cih pen phawkin tunin lungdam koh biakpiakna hong lui ahih maninah nakpi takinah Topa itna a tel, Topa ompihna a tel a tate hanginah Pasian min phat hi hang. In lawmten bel thu kilim vai khah lua inah pasal neih loh ding hi lo inah, boi ong la phot unla tua ciang neih ding cihna dan hi ei maw? Neih loh kiuhkeuh ding cih peuhmah hi lo. Cih gen nuam hang. In nakpi tan lungdam hang. Den cianginah hun a tawp lam cianginah thungetna nasia taka nei ding. Lungdamna mate, i lungdamna hanginah thungetna nasia takinah neihsak ding hi hang. In ei i pawlpi pen kum 10 tu kum ang cingta inah high school boih la pen 10 val khin, 10 tak hong valsak khin ei ve Pasian in maw. Tua ahih manin nakpi tan i lungdam. Tua cianginah pahtawina a sang ci mai ni, valedictorian zong a ngah nih bang kiom ta mate. Topa hong ompihna lamdang lua maw. Dena palam cih banginah a pai masate a ki-etteh to ei, taten hong etteh lo ding e tua. Tuni a boih late zong hong etteh lo ding. Zan lam ciangah i tate peuhmah pen company a sep le zong a makaipi mate, a zalianpi hong hi ding e maw. Tua hinah Pasian in tanu tapate tungah a lamdang taka pilna sathau zong nilh ngiat ding e maw. Mite lakah zong lamto ding hi, mundang tawh kibang lo ding. Tuni ciang dong nu le pate zahtak mahmah mate, it mahmah, siate hong it thei mahmah. Innah thu na ngen khawng pai leng zong i naupangte khawng, aw, sianu hong pai maw cia hong nohset tantan uh e maw. Tua mahmah zong lamdang sa hi ngei. Ei khawng va lut kei in inn sungah nu le pate lam mel lo in hong ken mel lo cih bang khawng om peuhmah lo. Halleluiah. Mailam hun ciang tua neute zong hong tua ci to lai ding. I nupan pen ei pah ua high school mana lungdam kohna ahi setset pen tua khawng a tawpna i thei hi ci hong hi lo ding e maw. Pasian in thupha hong pia ding. I lunggulhnate thupha hong pia ding. Nasia semsem ding. Naupangte pen amau a lawmte tawh om ciang a pau lo bek uh hi inah, naupangte pen a khuak uh hat in pau nam tampi thei uh. Ei pau mangilh cih bang om lo ding uh e, hong thei mahmah ding uh hi cih gen nuam ing. In amau teng bek a kikholh cianga Mangpau a pau in ei tawh i om ciang ei pau Mangpau setset ding uh. Zan lam ciang thupha pen a zah tampi tak sang toto lai ding hang cih gen nuam hang. In pahtawina mate ZBCA in zong pahtawina hong pia lai ding. Tua ahih maninah siwei khawng vanleng sap tam ta le zong mate worship lam khawng pai ciang nu le paten zong hih ciangah Pasian laptohsak pen vanleng lenmat khawng lei lel ding e maw. Paisak lel ding. Hua khawngah zong thu tuamtuam kigenna, pahtawina ngahte zong om to lai ahih ciangah tuate khawng pen ngaihsuta koih loh ding hi ci maw, vanleng sap tam khawng ngaihsuta koih loh ding ci zong gen nuam ing. In lungdam hanginah Lai Siangtho, tuni-a i thugen ding lam a pai ninah, tuni hun zang ding Topa aw, bang na kammalte lakah bang pulak peuhmah ding ka hia ci-in thu ka nget kei leh ka lungsim sungah e, Pasian i hong mawhmaisakna, mawhmaina cih gen ding bek suak kei e. Topa bang a ci peuhmah hi dia hia ci kei. Pasian kiang dong phapha taleng tua mah hong suak kei ahih maninah tua tomno khat gen ning. Tuni pen i vai Pasian thupha sang i cia i vai tam kikop e maw. Lungdam koh biakpiakna la hi, Nipi ni Pasian phatna biakpiakna zong la hi, nitak cianga Mang service om hi lai e ve. I veng mah a pai ding e. Bang hang cileh, Lia Sian Hoih le Lia Muang Nu ten an hong vak khin ta i cianga, inn ah an huan ding cih paulap nu le pate om vet lo hi. Halleluiah. I nu, i tate pen thupi hen, hoih hen, Pasian sungah kisuansuan hen i cih leh, ei a makai ding hi ve. Na theih loh kal vua note ngettehte i cianga maw. Susi vai a, a va ente zong hong pai kik ding, hong delh tangtang ding maw. In Nashville lamte khawng bang a kikhop uh cianga, ni khata nai nga nga kikhawm ei ve, service khat maw. Tua pen, tua i cianga ei a pen, tua teng khempeuh gawm leng zong cing nai lo ding ei, service thum bang maw. Cing nai lo ding hi. I Lai Siangtho kha a lawm. Roma a lian 3 maw, neu 25, 26 a lemdan in ah. Simkhawm ni e guai, khatvei simkhawm dih ni e. Mawhna mah kimaisak theih nadingin Pasian in Jesu hong pia a, amah a umte in mawhmaisakna a ngah uh hi. Amah tawh a kipawl theih nading zia hong lahna in hih bangin Pasian a hong gamta ahi hi. Pasian a lungduaina hangin a beisa hunah i mawhnate hong enkhong phot hi. Ahi zongin tuhun ciangin Jesu a um mi khempeuh Pasian tawh a kipawl theih nading le amah thuman ahihna a kilatsak nadingin mihingte mawhna tawh kisai-in na hong sem hi. I simkhiat a kammalte i tanciat a ding Topan thupha hong piaksak ta hen. Mawhmaisakna i cih ciangin ah Pasian i hong mawhmaisakna kua tung pan hong maisak ahi a, mate, a tapa Jesu tung pana mawhmaina hong pia. Bang hang ei mawhmai ding kisam i hiam cih leh piancilna pana hong kipan, mate. Eden huan pana mawhna hong kipan. Tua mawhna hong kipat ciangin ah Adam, Eden huan Pasian in hong bawl. Tua lai-a a om dinga Adam hong koih. Adam hong koih khit cianga amah bek pen a et cianga Pasian in hehpih huai sa kei e maw. Cimtuak sa lua, numei a nakguh panin ah hong bawl. Tua hong bawl tak ciang bang hong piang leuleu? Gulpi in va khem. Bangci khem hiam cih leh Eden huan sung pana singgah khempeuh ne thei dingin ahi hanga khat bekbek ne lo ding cih a piak pen, Eva kiangah gulpi in a va khem tak ciang bangci, hih na ne thei ding uh hi ci. Tua thu na bang kha ih cianga na ne kha. Tua a kipan pen a mawh hi paisuak, mate. Bangmah a sem lo mi khempeuh zong mawhna nei, luahsuk mawhna nei. Late Lai Siangtho sungah zong na gen, mate. Ka nu sung panin ah, ka pianna kipanin ah mawh neisa in ka piang hi ci. Tua mawh nei i hih manin ah mihingte pen mawhmaisakna kisam. Mawhmaisakna kisam. Tua ahih manin ah, tunin ei a tate pen Pasian in it cih taka hong it. Tua Adam ten thukhamna hong palsat ciangin ah Pasian tawh a kizopna pen hong kitat vilvel, hong kitat vilvel, Pasian tawh mawhna omkhawm thei lo ahih manin ah, hong kilem thei nawn lo, tua mom. Tua pana bangci, Pasian in ah, Adam aw, koi-ah om na hiam? Ci-a a sap hanga Pasian a mu lo hi lo. Ahihna banga a kipulak khiak ding hong deih. A kipulak khiak ding a deihna na na hi. Tua i simna sungah bang om hiam cih leh, Roma a lian 3 a neu 23na ah bang na gen hiam cih leh, mi khempeuh mawh ciata a hong honkhia Pasian tawh kigamla hi ci. Tua ahih manin ah eite mawhmaisakna kisam maw. Tua ciangin ah bangci, tua Roma a lian 6 a neu 23na mah ah, mawhna thaman in sihna hi ci ngekngek ahi ve. Tua sihna ahih manin ah ei pen i mawhna a mai ding kisam. Kha sihna mate, kha sihna pana i pen ding kisam. Tuni inah i nuntakna sungah mawh Pasian inah a tapa Jesu pen eite adingin mawhmai theih nadingin hong pia. Isaiah lian 55 a neu 5na bang ci, eite khelhna hangin amah kiliamsak a, eite mawhna hangin amah kisatnim hi. Ama gimthuakna in eite nopna i ngah hi. Ama liamma hang damna i ngah hi ci. Halleluiah. Tuni inah Jesu in hong thuak laitakin i mawhna Pasian in hong maisak ding laitakin bang ci, a tapa neihsun Jesu hong pia inah, tua Jesu pen Gethsemane huanah eite adinginah hong kipiak ding cianginah lungkhamin thu ngen. Thu a nget cianginah a khua-ulte pen sisan in tak keuhkeuh, sisan in tak keuhkeuh. Tua banah bang ci, migiloten sat inah mate, sat cihtakin sat, a puante khawng suahsak, a vuaktang inah sat inah ama tungah liamma bekbek dim. Liamma dim inah sawn pai zel mate. Suksawn tosawn. Tua cianginah Leofas singlamteh a puaktak cianginah lampi ah kituak kha inah tawm kha vei na na huh maw? Na na huh inah, tua pa nangawnin zong thupha ngah lawh. Tua banginah eite adingin lim le mel nei nawn lo. A etlawmna khempeuh a bei. Jesu mai hi, a lim hi cih ding om lo. Kisat liam gawp, sisan naisan luang gawp, a mai khawng bawk gawp, pawm gawp cih dan, a lu ah linglukhu khu. Ei adinginah linglukhu hong khuksak. Tua banginah ei adingin thuak cihtakin hong thuak. I mawhna hong maisak nadingin kipiakkhiat cihtakin hong kipiakhia. Tua bangin hong thuak tak cianginah migiloten bang ci, tui khawng lenggah zu tui hau khawng pia mate, a man dawn nuam vet lo maw? Tua bangin lim le mel nei loin hong om. Eite adinginah, tua cianginah bang ci, singlamteh tungah a kilh uh ciangin zong leilak paninah a si nai loinah a khut a khete kilh masa in tua cianginah amau pen a gik pipi mah mate. Tua banginah singlamteh phut inah tua lai-ah hong koih inah bang ci hiam cih leh i Topa Jesu inah eite mawhna a puak laitakin bang ci hiam cih leh a tawpna ah, Pa aw, amaute in bang hih hiam thei lo ahih manin mate, a mawhna na maisak un ci zen hi. Halleluiah. Tuni-in Pasian in eite mawhna hong maisakna pen a thuneu hi vet lo maw? Nak thulet lua hi peuhmah pen Lai Siangtho in bang ci, hih a lian mahmah gupna thu don loin om lecin bangcin mawhna dan tawh na kipelh thei ding hiam ci. Tua zahta Jesu hong kipiak, laphuakten bang ci, Jesu lo buangin thuak zo kenteh ci. Halleluiah. Eite i thuak zawh ding ta hi lo. Thuak cih taka hong thuak. Tua pen eite mawhmai nading, eite dam nading, eite nopsak nading hi ngiat hi. Tuni-in a thakin khatvei tua i lungngaih kik ding kisam hi. Jesu Gumpa le Honpa in sang khin ing. Tuate khawng zakzak kul kei cih bang lungsim nei lo ding. I lungsim a thak suaksak ding. I lungsim a thak suaksak ding. Tua hileh Jesu hong itna pen i sungah hong no suak den e maw? Tua hi inah, hih gupkhiatna thu, Jesu hong mawhmaisakna thu pen kuaman za ngei kenteh cih bang hi lo. Kizaza mah, ahi hang hih thu pen thupi la mahmah ahih maninah gen, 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 gen ding mah kei bang thupi ka sak ngiat hi. Tua hi inah, tua zahta a, ei a tate pen it cih taka hong it, hoihna nei i hiam ci-inah kingaihsun leng, hoihna nei vet lo kei bang, dikna zong nei lo mate, pilna zong nei lo, siamna zong nei lo. Ama nasem dinga teelna ngah nadinginah bangmah hi vet keng. Ahi hang ama itna in mate, Tua i hoih lohna khempeuh hong selcip, hong selcip in khat zong mu nawn lo. Khelhna tam lua, ginat lohna tam lua, gitlohna tam lua, tua khempeuh Topan Calvary singkhuam tungah hong puakkhiatsak in ah, a pangte teipi tawh hong kidawt in, a sisante hong phulkhia, hong takkhia keuhkeuh in ah, Pasian lungsim sungah, aw, tuni-in ka ta sisan ka bua hi, note mawhna kong maisak hi, a ci hi. Halleluiah. Jesu sisan khatvei hong kibuakna in eite adingin ah, i khantawnna dingin, mawhmai nadingin a kicing hi. Johan masa a lian 1 a neu 7na, ama Tapa Jesu sisan in i mawhna khempeuh panin eite hong siangsak hi, ci. Halleluiah. Tuni-in i mawhna khempeuh, i seplah mawhna khempeuh, i hihzawh loh mawhna khempeuh, i gitlohna khempeuh, tuni-in ah Pasian in ah khat zong sit nawn lo a hong maisak sitset hi. Mi hamphate hi hang, mawhmai a tate hi hang. Tua gupna thu, tua tatna thu Kha Siangtho Pasian in hong telsak a, i san a, i up a ahih nak leh ei pen mawhmaite hi ta hi hang. Mawhmaisa hong koih hi uh, a tate hi ta hi hang. Khatvei ni-in ah, ka innkuan vua nitak thu ka nget uh leh ka lungsim sungah hih Jesu sihna pen ka lungsim sungah hong thaksuak lua e maw. Thaksuak lua in ah, khamangthang itna le veina khat hong lut kei in, khitui luanga thu ngen kei in, hih lai-ah zingsang biakinn thungen ka pai ciang ka lungsim sungah hong suak den kei bang hiam cih leh, Pasian in leitung mi khempeuh hong it mahmah a mate. A tapa neihsun hong pia a, ahi hanga, tua hanga mawhmaina pen a thei nai lo mi tampi tak om. Leitungah mi billion 7 bang om. A lang bekin tua gupkhiatna thu bek tel ci zen ahi ve. Tua hi ciang a lang bangin tel lo hi bangah om miaimuai hi mawk. Tua pen ka lungsim sungah lut lua in ah, Iraq, Iran te, hih Afghanistan gam lamate pen a mel uh la hoih, a tha uh la cing, Pasian itna phawk lo cih khat pen ka lungsim sungah suak lua in ah, thu nget cih taka thu ngen kei e maw. Tuni-in ah Pasian itna phawk lo a, ama sungah nungta lo a, ama mawhmaisakna a tel lote nakpi takin a veihuai ngaungau hi. Ei pawlpi sung pan ka angtanna Pa Kham Ta bang, khamangthang veina kawm, nu le pate ngaihna kawm tawh i lam a cia hi zen ahi ve. Tua hi ciangah kei bang tha ngah lua e, ka phawk sela thu ngetsak. Tua bang lungsim pen i neih ding a thupi hi. Khamangthang mat khawng pen, Pasian nasem, pulpit tunga thugente bek na hi tuan lo in ah, ei mahmah zong i lawm i gual khat lakah mate, Jesu hong gupkhiatna thu gen a, vei ngeungeu a thu ngetsak a, Kha Siangtho in tua Jesu hong gupna a telsak leh, nang pen a khamangthang man hi mawk na hi ve. Tua ding pen a thupi e. Gup ngahsa khempeuh tua ding a thupi hi. Tuni-in i nuntakna sungah i zongsatsa a hoih lo tampi, i nutsiat lah tampi tak om mah. Ahi hang Topa tungah ki-ap in ah thu ngen peuh leng, ni khat ni ciang Topan tuate zawh theihna tha hong guan ding hi ngiat hi. Piangthak lopi in Jesu hong gupkhiatna, tatkhiatnate sang lopi in hoih ding pen i sawm leh cikmah a piang thei ngei ding hi lo maw? Cikmah a piang thei ngei ding hi lo. Migit ding cih khawng, lungduai ding cih khawng pen a baihsan ding hi lo. Tu laitak bang, koikoi koikoi ah, thu kizaknate ah en le hang, mawh kimaisak ding tam mahmah e maw? Mawh kimaisak ding tam mahmah e ve. Tua pen na gei-a khat in na deih loh khat hong sep khat pen, hih Jesu hong mawhmaisakna, Jesu hong gupkhiatna, nang mawhmai nadingah a thuakna, hih a lian mahmah gupna hong piakna, na sunga na tela, na upa, na sana ahih leh, tua pana hong pusuak khia bekin mawhmaina pia thei ding hi. Halleluiah. Tua lo a mawkmawk a menmen in ah, mite mawhna khawng maisak ziauziau, mangngilh ziauziau cih pen om thei lo ding. Jesu hong itna, Hong gupkhiatna, nang a dingin thuak cih taka hong thuak mate. A pumtung khat zong awng lo a hong thuak. Tua na upa, na muana, na sana ahih leh tua bek panin ah mawhna maisak thei ding hi teh. Ka sangkahna vuah, tua nidang lai-a ci mai ni, Pasian thu um masate theologian khat pen, Francis a cih. Tua in pen Jesu kiangah bangci dia, Pasian kiangah thu ngen in ah, Jesu liammate ka tungah hong pia in, Pa aw, ci thu a nget leh, Jesu liamma dan lianlian tua, a video a i muhte, ahi khawng a liamna, a kikuih kekna, a bang khempeuh pen ama khut tungah tung hi ci. Tua pen zatui khawng tawh a dam thei ding hi lo in ama tungah tua bangin tung ngiat hi ci mawk ahi ve. Tua hi in ah, mawhmaisakna khawng pen a mawkna a suak vatvat thei hi peuhmah lo. Tua ahih manin ah tuni in ah Jesu hong thuaknate in i lungtang hong zelh ciangin ah mawhmaisak nading pen a suak thei hi. Tuni in eite pen mawhmai-a i om hiuhiau mah bangin ah mawhmai ahih lam a thei lo tampi tak leitungah i u i nau sungah zong om ding a, i khuapih tuipih mi zong om ding a, minam dang tampi tak zong mate, mawhmai ahih lam a thei lo tampi tak om ding ahih manin ah, nakpi takin khamangthangte ading zong thu ngetsak ding hi hang. Tuni in Pasian itna tawh, amaute tungah zong itna i khahkhiat ding kisam hi. Nakpi takin ah i sep theih bangbang, mi kimin i sep theih pen thungetna hi. Tua ciangin ah sum le pai mate. Tua ciangin ah, bangci dia, itna lahna tawh zong kisem thei. Tua bang ahih manin ah a lamdang takin ah Pasian itna mi kimin i tel theih nadingin ah, Kha Siangtho Pasian in i sungah telna, Jesu hong gupkhiatna hangin, Pasian in mawh hong maisaknate i tel theih nadingin ah Kha Siangtho hopihna kisam hi. Tua tungtawn panin ah, Khristian nuntakna i cih mawhmaisakna, gamtat hoihna cihte hong luang pan ding. Mate a lian 6 a neu 13na ah bang ci hiam cih leh, kote tungah hong mawhte maisakna ka neih bangun ko mawhna zong hong maisak in. Tua ciangin ah, vantung thungetna i cih tua Mate a lian 6na bang ci hiam cih leh, vantung a om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na min hong kipahtawi ta hen. Mate, ko tungah hong mawhte ka maisak mah bangin kote mawhna zong maisak un ci. Tua ciang Luka sung khawngah bang ci, thungen dinga na kithawi laitak ahi zongin, biakpiakna pia dinga na kithawi laitak ahi zongin ah, nang tungah hong mawhte mawh maisak masa in. Tua hi leh na thungetnate Topa nong dawng dinga, na biakpiaknate Topa nong sang ding hi ci. Tua mawh mai lo a, guiltiness tawh mate, biakpiakna i lui hangin ah Pasian in hong sang vet lo ding i biakpiakna. Tua ahih manin ah, i tunga lungsim kha velval na mahmah, kum nih kum thum bang mangngilh theih loh kammalte khawng zong maisak zawh ding, tua Jesu thuakna na tungah na telna hangin ah tua maisak zawhna hong tung ding hi. Tua ahih manin i Khristian nuntakna ah pen mawh maisakna pen thupha san nading nambat khatna na hi mawk ahi ve. Mawhna i maisak kei leh, thupha i tungah tung thei lo. Koi lai-ah kimu hiam cih leh Job ah. Job ah pen Pasian in muang mahmah mate. Muang mahmah in ah, Satan kiangah ka midik khat om hi. Tua va za et in ci. Satan in bang ci, tua gante khawng, tate khawng si ziau leh nang hong mangngilh lel inteh ci. Tua ci vet lo ding hi. Hih lai-ah midik khat om hi ci. Tua leh, Satan in ze-et gawp in ah, a gante si, a tate si, hi mahmah lo. Tua banga om bek tham lo a bang ci, ama pumpi tunga natna dim in ah, thak lua, a ci thak lua i cianga, banga um, a sia themkhat tawh mate, ei damdan le um kitam themkhat tawh kiat, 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 kiat mate, tua banga om kei. A it mahmah a zi nangawnin mawhsak hi lai ve. Tua bana bangci, a lawm nihten zong mawhsak cih taka mawhsak. Aman zong a lungsim sungah bangci hiam cihleh, Topa aw, ka nu sunga ka pian ni penin khua mial hileh maw ci. Lai nan an maw? Tua bangah aman zong khat veivei ciangah lamdangsa kei, Pasian tungah zong lamdangsa. Bangci dana hih bang kei tungah hong tung hi ding hiam cih khawng lamdangsa. Pasian a upna bel bei tuan lo. Lamdangsa. Tua ciangah bangci, a tawpna bangci hiam cihleh, a lawmte inah, Job aw, na lungsim kiniamkhiat inla Pasian tawh kilem in ci. Tua leh bangci hiam cihleh, Job ah inah a lawmte i kosiatna teng le a tunga thupiangte khempeuh, hih pen na khempeuh pen Pasian tung pana hong pai hi mawk ahih maninah, a mawhna uh maisak ni ngei cia a ngaihsut tak cianginah, a khen lungsim khensatna a neih tak cianginah Pasian in bangci hiam cihleh, tua ni-a kipan pen Job ah i ngaihsutna pen Topan tel ahih maninah, a mawhnate maisakinah, a thungetnate tua ni-a kipan za hi ci. Tua ni-a kipan a thungetnate za hi ci. Pasian a thupitna, a vangliatna pen Job ah in na na gengen hi. Bangci gen hiam cihleh, kekte khawng pen Pasian in a deihna mun a tu dinga a sawl hi cih khawng mate. Hih Job Lai Siangtho sung mah na gen ahi ve. Tua ciang huihpite khawng pen a lungkim loh ciang, tua ciang gialkiat cih khawng, zinlin cih khawng pen Pasian inah, mite thu a hilh nop cianginah tuate tuipi khawng khangsak cih daninah tua dan a bawlsa nate zang hi ci-inah hih Job ah sungah na na at hi. Tua banginah Job ah inah a lawmte khempeuh i mawhna hong maisak tak ciangin Pasian in thupha hong pia, Job a lian 42, a neu 10na paninah i Job ah a cih theih kikna hong ki-at hi. Tua a tungah bangci hiam cihleh, dena ka cih pen hong sim leng. Tu-in bawngtal sagih le tuutal sagih la-in Job kiangah paipih un la, paipih un la, note adingin biakpiakna in nei un. Job in note adingin thu hong ngetsak ding a ci. Keimah in ama thungetna ka pia ding hi. Note haina zahin hong kiminsiasak kei ding hi. Note in Job gen bangin keima thu a manin na gen kei uh hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Topa sawl bangin Eliphaz, Bildad le Zophar gamta uh a, Topa in Job thungetna a pia hi ci. Tua daninah a lawm a gualte mawhnate a maisak dikdek khit cianginah, Job pen Topan thupha pia inah, a neih a lamte, a gante pen a zah tampi takin pungkiksak, a tanu a tapate khawng pen, bangci ding a, leitungah a melhoih pen Job ah i tanu tapate kana melhoih leitungah tuni dong om lo hi ci-in a ki-at hi. Tua ahih manin hih mawh maisakna, Jesu hong thuakna hanginah Pasian in i mawhna khempeuh hong maisak a, tua pen i kha nuntakna dingin i san khit cianginah, i leitung nuntakna sungah tua mawh maisakna i sungah tenginah, leitung nuntakna, Khristian nuntakna sungah mawh maisakna i neih nak leh, tuni inah ei hong bawlsiate, nate, la sung khawngah zong, Job ah sung khawngah zong ki-at, hamsia lo inah, thupha tawh thukin a cihte tua teng pai pan ding e maw? Lai Siangtho pen ci, mipilten a atna ah, theologian ten, seh li suah, seh thum pen i leitung nuntakna i zat ding hi ci. Seh li suah seh khat pen vangam a dingah i zat ding hi ci. Tua ahih ciangah hih Pasian in a kammal sungah hong hilh thute pen vantung i tun khit ciangah i zat ding sanga leitungah i om lai-a i zat ding pen a tamzaw hi. Tua ahih maninah i nuntakna sungah hih zahta hong it Pasian in a tapa zangin eite khempeuh i mawhna maizo diam tua zahpi cih la phuakten zong mate, i mawhna i khelhna lian lua tam lua, tuate khempeuh maizo takpi ding maw Topa ci-in la phuakten na na phuak inah, tua khempeuh i Pa Pasian in itna tak tawh hong maisak. Ei tung pan na hoih sem ding hi ci-a lametna tawh hong maisak hi peuhmah lo. Hong itna hangah hong maisak. Tua mawhmaina hanginah i ama deihna bangin nungta in, ei zong ama adingin i mite mawhna i maisaknate pen Pasian adingah khuavak i tanna, i Khristian nuntakna ah Pasian deihna bangin i gamtatna hi. Leitungah cih theih ding, nopsak ding, hauh ding, phat ding, let ding, pil ding pen a lunggulh vive hi hang. Tua ahih maninah i lungsim sunga mawhna i koihkhakte zong luahsuk mawhna ahi lo, nisim nuntakna mawhnate khempeuh zong Pasian kiangah mawhmaina ngena, mawhnate i maisak ding, mite tungah zong mawhnate, mite ei tungah mawhnate zong i maisak ding, ei tungah mawh hong maisak pa inah mawhmaina deih hi. Nang tungah mawhmaisakna hong lunggulh hi. Tua ahih maninah Jesu hong itna pen lian mahmah. Amah pen migiloten talkai cih bang hi tuan lo. Ei hong it mahmah mana itna tawh hong kipia khia ngeungeu hi zen ahi ve. Migilote bawlsiat thuakna hanga a si hi peuhmah lo. Nang le kei, nang le kei hiuhiau mate, it cihtaka hong it mana Jesu pen a kiphal hi zen ahi ve. Tua ahih maninah tuni-in ei a dinga hong sepsaksa mawhmaisaknate, tuni-in nang le kei tunga Pasian in hong maisakna sate lungngai-in, eite tungah hong mawhte ahi zongin, eite tungah Facebook khawngah a hoih lo a hong gen khate ahi zongin maisak ngiat ding hi hang. Halleluiah. Maisak zo ding hi hang. Ei a dinga tua zahta Jesu in mawhmai nadinga hong thuak hi ven. Ei a dinginah tuate pen cihtak lo lua. Mitsinsa maisak ding vive maw. Jesu hong gupkhiatna hanginah a thuaknate ei sungah a kidim nak leh, i lungdamna a kidim nak leh maisak lah ding khat zong om lo hi cih gen nuam hang. Tunin Jesu hong itna, hong gupkhiatnate ei a dingin lian lua, i kam a gen zawh ding hi lo. I la a zong a kisam mah banginah lai a zong at khit zawh ding hi lo. Aman linglukhu hong khuknate eite a dinginah i tawldam nading mate. Ama liamma hangah eite dam nading hi zen a. Ama gimthuakna pen eite nop nading hi ngeu zen a. Tuni inah hong itpa, i Topa Jesu i hong sepsaknate ngaihsunin, tua tungtawna Pasian mawhmaisaknate lungngai inah i Topa tungah lungdam i kohkoh ding lo buang ei a dingin bangmah dang om lo hi. Tedim labu sungah kam a gen zawh hi lo a cih tua sak ding lunggulh ing. Ama hong piak pen dahna kihel lo tawldamna hi ngiat ahi ve. Tua ahih maninah tuni-in Jesu sunga a nungta khempeuh pen haksatna a tuah ciangin zong nui zo mate, maitai zo veve. Stephen te khawng lungdamna thu tangko a kiden lup ding lai-in ci. Maitai sa inah vantung lamen hi ci zen ahi ve. Paulu te khawng a thuakna, Jesu thuakna tawh kei a genteh theih nai kei ci zen ahi ve. Tua ahih maninah tunin leitungah eite thuakte maimai khawng, Facebook khawng ang kikona maimai khawng pen cihtak lo lua Jesu thuakna tawh ei mawhna hong maisak nadinginah i teh cianginah cihtak lo hi. Ama hong itna lianzaw tham hi. Tuninah tua Tedim la mate, kam a gen zawh hi lo, Jesu hong itna cih tua i vekpi inah dinsa inah, sa ni inah, tua khit cianginah tunin Pasian itna a tel nai lo khamangthangte adin zong thu ngen ni. Jesu gupna a tel nai lote Kha Siangtho in a na telsak nading thu ngetsak ding hang. Pa Kham ta zong tuni in a khua ah, a khua le leitang vei mate, mindai nading hi lo, maizum nading zong hi lo, khua le leitang vei a, a ciah hi. Topa in ompih ngiat a, gupngah mi tampi tak kibehlap a, lungdamna buhlom pua hong ciah nadingin hih mun pan thupha pian thu ngetsak ding hi hang. Tua le tuni a boih late zong thupha pia ding hi hang. Thupha pian thu ngetsak ding hi hang. Jesu in keima hong itna, keima hong tatna dingin ah. Si hangin ah, oh, itna zahzah zong ama tungah gen ni. Tuni in ama hangin Pasian in i mawhna hong maisaknate hong zong lungdamna ko khawm in ah, maw, mailam a phawk nai lote zong Kha Siangtho in amaute tua phawksakna neih nadingin zong thu ngen ni in ah, tuni a lungdam kote a dingin zong thupha piak in thu nget khawmsak ni. Topa mai-ah i vekpi in i phawk bangbang Topa mai-ah kiko khawm dih ni. Halleluiah, praise the Lord. Topa nangmah na hoih hi, nangmah na lian hi. Oh, nong itna kip hang ka lung uh dam zungzung hi. Tuni biakpiaknate nong tonpihnate hang ka lung uh dam hi. Tuni in ka To Jesu mahmah kote a dingin sin nei loin, oh, a pumpi khempeuh sihna khat zong nei lo, sisan khempeuh sihna khat zong nei lo, a vekpi nong puakhia in, a vekpi nong kipiakhia in, mawhmaina pa aw nong piak manin lungdamna kong ko hi. Oh, ka To Jesu aw, nong itnate hang ka lungdam hi. Pa Pasian aw, ka mawhmaina ding uh nong kensaknate hang lungdamna ko. Halleluiah, praise the Lord, halleluiah. Oh, kote hong it mahmah in, mawhmaina nong koih ding bel Topa lungdam lua ve. Oh, ka ngah ding uh a kilawm lo, hamphatnate ngahsak in, ka tan ding uh a kilawm lo, Topa aw. Oh, hamphatnate nong ngahsak lungdamna ko. Ka thuak ding uh dan khempeuh pan nong hotkhiatnate hang lungdamna kong ko hi. Hey, halleluiah, halleluiah, Topa. Mawhna nong maisaknate hang lungdam lua ve. Tuni in kong a kitel nai lo, Topa. Leitung gam kupa Topa. Mi a billion. Oh, bang Topa, mi billion li li bang a cian lai hi. Na tate Topa na itna phawk in, nangmah sungah nuntak theih nading mun pan kiko in thu kong ngen hi. Pa Siangtho Pasian amaute tungah na hong sem ta in. Halleluiah, amen. Topa tu laitakin zong ka khamta, Topa a khua ah, oh, u le naute vei a i lam ciah hi. Kha Siangtho Pasian in amaute lakah na hong sem ta in. Tuni in mihing kihilh tawh telzawh hi kei. Kha Siangtho nasepna kisam hi. Kha Siangtho in, oh, nangma kammal na itna thu a kigenna sungah na hong sem ta in, mihing lungsim hong hei ngiat ta in, gum ngah tampi tak kibehlap ngiat in, Topa lungdamna buhlomte puan na tapa hong ciah nading un mun pan thupha pia in thu kong ngetsak uh hi. Halleluiah. Topa zin a vakte zong ka phawk uh hi. Oh, Siapa le Sia Suan No ahi zongin Topa, oh, na tapa Muan Ding le Tuang Bawi, oh, Vungnute ahi zongin amau paina ciat ah nangma ompihna thupha, oh, hong piaksak ngiat ta in. Halleluiah, halleluiah. Topa tu laitakin ah ka gamvai mahmah uh zong Topa, a munmun a phualphual panin ah launa vive, dipkuatna vive Topa, nuntakna a bei sihna a thuak zong tampi tak om hi ung. Hih ka gam thu zong Topa in zingvai hong hawm ta in. Na nasepna lamdang kong muak uh hi. Kawlgam bup mahmah ah zong Kha Siangtho nang sem inla, mihingte lungsim hong hei inla. Oh, city lam bekbek zuan loin Topa na biakinn lamah kizuan ngiat dingin hih mun pan Jesu min tawh thu ka pia ngiat uh hi. Kha Siangtho nasepna tung ziahziah ngiat ta hen. Oh, leitung gam bup ah nangma nasem khempeuh zong Topa na ompih ta in. Amaute na vangpi tawh tua man na ompih man, na zat man, na mangthang kha tampite tuni na kiang hong ciah ni hi ngiat ta hen. Halleluiah. Vantungah lungdamna pawi kibawl ni hi ngiat ta hen. Oh, Topa, tuni in na pawlpi mite nong it a, oh, Topa aw, na tate dam lote zong nong dam kiksak a, cidam takin inn lum lo lum nong tun kiksak zong lungdamna kong ko uh hi. Topa, tuni in na hehpihna ko a dingin kicingin na tanu Topa Muangnu le Sian Hoih mahmah zong Topa aw, sangkahnate hong tonpih in, gualzawhna matutnate nong piak manin lungdamna kong ko uh hi. Hih khempeuh nangma nong sepsakna ahih manin na mainuai ah lungdam ko biakpiakna kong paipih uh hi. Halleluiah. Topa, amaute nuntakna zong maban masuan a tupang i masawmnate uh zong nangma minthan nadingin na tangtunpih ngiat ta in. Oh, nu le pa zong tate hangin a angtangin lungdamin Topa ankuang hong luinate uh zong a maingat hi ta hi ung. Hih ante zong Topa ka nek uh ciangin pumpi taksa tawh kilimin cidam ludamna hisak ngiat ta in. Tua hanga khual pan tual pana hong pai, aw dam lo pipi a hong pai ahi a papite bang, Topa aw, na tapa piang mahmah zong a lamdang hong lawng inla, na vanglian khutin hong lawng inla, dam siangtho sa in inn lam ciah vilvel ngiat ta hen. Topa, sak pan khang pan hong pai na tate thupha hong piaksak ngiat in. Aw, tuni in a lungdamte, lungdampihte tungah thupha om ngiat ta hen. Halleluiah. Tunin, aw, an hong sepsakte hangin, an hong huansakte, meh hong huansakte hang zong lungdamna hong ko ung. Ka nek uh ciang zong pumpi taksa tawh kilem ngiat henla, natna, sikhum natna, sikhang natna, aw, lutang natna, nasi natna nei khempeuh adin zong damna hi vel ngiat ta hen. Topa, hong luankhiatna, sumbawm paibawm ahi zong, sepna bawlnate ah zong maban masuanah na ompihna lamdangin na musak ngiat ta in. Aw, tunin pawlpi mite sungah zong sepna le bawlna, company nasem ahi zong, sushi sem ahi zongin, aw, Topa, na tate nangman Joseph a ompih ka Pasian in amaute na ompih, amaute sepna na munah maipha tungsiahte maipha a mu dingin thupha hong piaksak ta in. Nai thakhatna zakhatna zong Topa nong pia ta in. Aw Topa aw, sawma khatte zong a tampipi na minthan nadingin, mission nasep nadingin zong tampipi hong paipihsak ngiat ta in. Nutek patekte khasum ka piaknate uh zong Topa aw, ka lung uh dam hi. Amaute in laukawm lingkawm sa ne hi lo in, lungdam le lungnuamsa a ne ngiat dingin zong thupha hong piaksak ta in. Aw, halleluiah, Topa, nangma itna lungdamna thu hong tangko, aw, Doctor Pum Za Thang zong Topa, zopna ka neihte uh zong Topa, hih hangin hih pawlpi sungah tanu tapate in na itna sungah nungta ngiat in. Nangma na sem ding, na sathau nilh, international level a na zat mi tampi a piankhiatna hong hisak ta in. Aw, music zong Topa, Sia Tuah Mungte sang ka zopna uh hangin ah, aw, pawlpi sungah Topa, music siamin Topa aw, leitung mun khempeuh a minthang ngiat dingin tanu tapate thupha hong piaksak ta in. Nangma kiang pana hong pai pilna cimnate hong ngahsak inla, aw, Topa, mailam hun ciangin BZCC pawlpi sunga tanu tapate, Topa aw, President, USA President ahi zongin, Senator ahi zongin, Congressman ahi zongin, mipil misiam milian tampi tak nangman hong piangsak ding ci-in ah, aw, Topa aw, company nei ahi zongin, million a, billion a, trillion a dongah zong hong piangsak ding na hih man ka nuam uh hi. Siavuan siamah, aw, engineering Topa aw, mechanical engineering ahi zong a tuamtuam Topa tampi tak nong piansak nading teng lungdamna kong ko uh hi. Aw, tuate a kipatna hi a, mailam hun ciangin zong Topa aw, nong laptoh, nong lapsang lai nading teng zong lungdamna kong ko khol uh hi. Topa, tuni biakpiakna nong ompih lungdam ung. Den ciang zong service, English service khat nei lai hi ung, hihte ah zong hong ompih lai ta in. Topa, tunin nong kithuahpih lungdam ung. Worship team te ahi zongin, music tumte, media em theng khempeuhte hangin zong lungdam ung. Tunin pawlpi upa makaite, aw, numei makaite, mission makaite, aw, Sunday school sia siamahte hang lungdam ung. Inn phiatte ahi zongin, aw, biakinn sung hahte, ninpaite, paksuangte khempeuh hang zong lungdamna kong ko uh hi. Topa, tunin nong makaihnate nuamsa zungzung ung. Hong pai mimal kim in, aw, amaute in a tel zawh loh zah dongun na thupha tawh hong sulzuihsak ngiat ta in. Nong ompih, nong makaih lungdam ung. Nong piaksa an limcite zong ne ding ka hih manun ah, aw, hih hangin na hoihna thakthak a ka muhna uh zong hisak lai ta in. Lungdamna tampite ko in Jesu nangma min suangin kong ki-ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen.